karon sa oras sa kamatayon. Naghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, Ginoong Diyos nga nakakanin. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ang bulaan sa pangpunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, inapo mo kami makasala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Naghimaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, inapo mo kami makasasala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Maya sa Ama, Sa Anak, sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon sa ginabang sa mga tuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa balay sa eterno. Daratang ka lang sa purgatorio at sa langit. Pagpanihan lang pag-ayos sa mundo kong kalawin panaba. Amen. Ay kaduhang misteryo sa kasakit mo ang pagdatos kang Jesus, nagigakid sa usa ka haliging bato. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingaran. Matuman ang pagbuot din sa iyo, tama yan sa langit. Ang kalano namo sa matagad daw ihatag ka na mo kalukran. Pasaylo kami sa mga salay ng kapasaylo kami sa nakasala ka na. Dili mo kami tugid sa panulay ng walo sa kami sa dawatan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, manakan nimo. Wala ikaw sa bahay nga tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, nakakan. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, manakan nimo. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga Sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, manakan nimo. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, manakan nimo. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, manakan nimo. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, nakakan nimo. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, nakakan nimo. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, manakan nimo. Wala ikaw sa babaeng tanan bulano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po mo kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maya sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa ihapon sa mga tuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasan kami sa balay sa impyerno. Dadalang ka lang sa purgatorio, kanya sa langit, laliyato nihan lang pag-ayos sa aming kalawin panaba. Amen. Ay katulong misteryo sa kasakit mo ang pagpurong-purong kang Jesus sa mga maitlot nga mga tunog. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaingon imong ngalan na mabot ka namo imong tinahyan. Magtuman imong pagtuot iti sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matagal daw, iatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga salain, manapasaylo kami sa sala kanimo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinumalo Alot ako sa luta. Naghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manakan nimo. Sulod! Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ang bulaan sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw mo kami makasala karon sa oras sa kamatayon. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manakan nimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ang bulaan sa bunga sa tiyan mga si Jesus.
Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos manakakan. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga tuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga salaro sa kami sa kalay sa Eperno. O dalang ka ng kalag sa purgatorio, man sa langit na binagalihan, ng bagay sa mga kalay kanaba. Amen. Ang kaupat ng misteryo sa sa kasakit mo ang pagpasa ni Jesus sa krus ngadto sa bukid sa Kalbaryo. Amahan namo na sa mga langit, Pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong dirihan, matutuman ang imong pagbuot din sa iyo, may nga Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Masaylo kami sa mga salay, kapasaylo kami sa mga sala ka namo. Ug dili mo kami tugid sa panulay nga tuwalo sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulaan ikaw sa babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw po kami makasasala kami sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
Bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw pong makasasala, karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Kaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos na bulan ikaw sa babaeng tanan, bulan sa pambunga sa tiyan mo si Jesus. Maya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw pong makasasala, karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Maya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan, karon sa gihapon sa mga tuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa kayo sa impyerno. Lahat ng kalagsagal ng patuloy at kasalan, Panabang. Ikalimang misteryo sa kasakit mo ang paglansa o pagkamatay ni Jesus sa krus. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdayon ni mong ngalan, umabot ka na ng ikalian. Matuman ni mong pagod, at sa iyong tamay mong sa langit. Ang kalano mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. pasaylo kami sa mga sala, ingano, pasaylo kami sa kasalakan. Ug dili mo kami tugyan sa kanulay, nuno alwa sa kami sa lutan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, manaang kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, ug bulaan sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mahingon sa sinugdan, karon sa gyapon, sa katuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, masayloan kami sa among masalayan, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Igalangtan ang kalag sa purgatorio, ngadto sa langit na binatuhan lang pag-ayos sa panabang. Maghimaya ka rin na inahan sa kaluoy, kinatuay, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka rin nuwag kami kanimo mga ginlang, mga anak niya. Nagapapapaw kami, nag-aagulo Nila kami kalibutan ng mga naanamo ang magalampoy, hindi ka namo ka nang inyong mata nga malilulong. Kung nabos na kining pagingili, ipakita mo ka namo ang mong anak na si Jesus na magbuwa sa tiyan mo. Ay magup, ay maluluyo, ay matamis na Birhen Maria. Gampo kami santa sa inahan sa Diyos. Aram mahimo kaming tako sa misa ni Yesu Cristo. Litanya sa mahal ni Virgin Maria, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo patalingogi kami. Kristo patalingogi Ikaw kami. Diyos sa mahal nga malangit noon. Kaluoy kami. Kaluoy kami. Diyos anak manunubo sa kalibutan. Kaluoy kami. Kaluoy
Kaloy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy kami. Santa Trinidad Diyos na usa, Kaloy kami. Santa Maria, Igampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos, Igampo mo kami. Santa Birhen sa Berhenes, Igampo mo kami. Inahan ni Kristo, Igampo mo kami. Inahan sa Diyos ng Grasya, Igampo mo kami. Inahan nga labing ulay, Igampo mo kami. Inahan nga maligdong, Igampo mo kami. Inahan nga wala hilapti, Igampo mo kami. Inahan nga labing kulti, Igampo mo kami. Inahan nga maluluyon, Igampo mo kami. Inahan nga labing dalaykon, Igampo mo kami. Inahan nga magtatambag, Igampo mo kami. Inahan sa mapubuhat, Igampo mo kami. Inahan sa manlulugas, Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia, Igampo mo kami. Berhen nga labing maalam, Igampo mo kami. Berhen nga labing talamdan, Igampo mo kami. Berhen nga labing bantugan, Igampo mo kami. Berhen nga labing gamhanan, Igampo mo kami. Berhen nga maluluyon, Igampo mo kami. Berhen nga matinag-anon, Igampo mo kami. salamin sa katarungan, Igampo mo kami. lingkuranan sa kinaagman, Igampo mo kami. baso nga espirituhanon, Igampo mo kami. baso nga dungganon, Igampo mo kami. talagsaong baso sa debosyon, Igampo mo kami. rosa nga dili matukid, Igampo mo kami. tori ni David, Igampo mo kami. tori nga garing, Igampo mo kami. balay nga bulawan, Igampo mo kami. arka sa kasabutan, Igampo mo kami. kultahan sa langit, Igampo mo kami. bituon sa kabuntagon, Igampo mo kami. kabaskog sa mga masakiton, Igampo mo kami. dangpanan sa mga makasasala, Igampo mo kami. magugupay sa mga masulubon, Igampo mo kami. mananabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. reyna sa mga angeles, Igampo mo kami. reyna sa mga patriarkas, Igampo mo kami. reyna sa mga propetas, Igampo mo kami. reyna sa mga apostoles, Igampo mo kami. reyna sa mga martires, Igampo mo kami. reyna sa mga kumpisores, Igampo mo kami. reyna sa mga berhenes, Igampo mo kami. reyna sa mga santos, Igampo mo kami. reyna nga gipanamkon nga walay salang panudondon, Igampo mo kami. reyna